Ti Masakbayan. Ti napalabas, at dati saan ang nagkinaawatan dalayo kan silina, ngam binagbagaan ida dagiti dua, asaan ko mga iso ti pagkadadaalan ti relasyon da, gaputa at dalatta ti saan apag kinaawatan, iti may sa relasyon. Dimteng nga rod ti panawon ti panagbabagyo, kabayatan ti panagsarsarita datata alipyo kun nanamarna, nakangegda iti nakakigtutan da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Destinasyon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Talaga super typhoon da ito'y bakit. Wan nga rod lakay. Napigsa ti tudo. Sakit napigsapay ti angin. Ay, awan nga raw. Ay, Ay, saus, natataal siguro dagitin mula tayo. bay ampay dagita mula. Tikit di karadkad tayo ti panunutan tayo. Sa bagay makiti, Ha? Ay, anya day chay. Nakapigpigsa. Awan nga raw. Kaslada nargaay. Mabitlaang tayo nakitaan. Ay, saan? Ang mga noan niya ti mapasamakan ka. Tanawam lahang di tatawa. Sige. Ha? Nargaay ti akin nga to abantay. Kat nagaburan ti si Bubukal agarden. Anya! Ay na, nakabutbutag mat da ito'y abagyo. Nakapigpigsa. Uwan nga ron, nanang. Nakabutbutan ti kastoy. Ay na, imbag tanalagda to'y balay ta anak ko. Tano saan? Ay, ang mga noin tayaban tinapigsa nga angin ti bubong na. Uwan nga ron, nanang. Ay na, sapay ko mata natalgad mat dalayo, ijay kampuda. Natalgad matkit de, jay balay na kabsat alipyo. Sa bagay matkit di nanang. Ala, agriidam ka anak ko. Nasken nga alerto ta ita. Gaputa saan nga ambo ti posible ang mapasama. Awaanin insan. Nagaburan ti si Bubukal agargardinan ta. Wan nga rod insan. Kasano pa'y da ito ingay? Sa dinon taon ti pakitaggadan ta. Wan nga rod. Kan may isa. Masyanak ka ni Uncle Alipio. Dakla po kaw na daytoy. Wan nga rod. Sapay ado ti trabahador na. Kat dito'y tinamnamain da pangalan iti para iti masapsapol da iti inal daw. Ay, anyan ti kastoy. Naminsan lang amayat ti bingay. Sa ita, kastoy tinapasamak. Ay, nalabas daytoy na pan nakabangkrap. Sa nabalay, tinapatag. Saan tayo ano? Ladingitek babarawk. Hanggang anusan yaw ti agsapol iti sabali apang gedan yaw. Awan metten ti pagtrabahuan nyo ditaw. Un nga rod, Uncle. Awan ti maaramidan tayo, Tanagaburan kat nga rod dagiti mula tayo. Nadagsan ti barukong ko. Kapo iti kastoy napasamak, Uncle Alipio. Sayang ti bannog kan gastaws. Hanggang sa nabalay, tinapatag, natalgid tayo amin. Sa bagay matkit di, Uncle. Kasta talaga. Ado dagiti dumteng adidigra. Ado dagiti saan tayo mapakpakadaan. Ang nasken anatibker tayo latta. Un, Uncle. Kat numapan yu biru ken tigasat yu iti sabali a lugar. Umay daktulat tapas pasyaren Wan, Uncle. Di kay madanagan. Alang arod. Aggaggagat kayo latta para iti masakbayan yaw. Agpakadaak, Silina. Leo, Narigat nga ramidan. Ngam kasapulan. Amumat tinapasamak iti gardin mi. Awanan ti trabahon mi dito Isuanas kan nga agsakripisyo ak. Pumanawak. Tapno mapan manggad iti sabali a lugar. ngam kasanon ti ayan-ayat ta, Leo. Kasanon no agin nadayuta. Uray agin na dayuta. Sikalat ti ayayatag, Silina. Katsapay kumatakas takamat. Ikarik day takan ka, Leo. Kat sapay ko tadi nakisuksukat iti papanam. Ikarik day ta, Silina. Sa nabale,
Ag-text, kan umawag aktukan ka. Namnamaak dayta, Leo. Ang depende man ang dayta si Lina. Ang mga numakadanon kami iti awan signal na. Isu ati panaguray mo kanyak, tinamnamaak. Ikarik dayta, Leo. Ay na, madanagan aklakay. Kasanumot nga tanti anak ta ijay ayan na. Agkalma ka kumalang, bakit? Natalgad damat siguro ijay. Ay, awan tumo nga min cellphone ta. Awagan ta kumaida. Kasanungag cellphone ta kat saan tamot nga mga usarag. Ay, dayta nga rod. Ay, nasa pala kumata natalgad da. Takas taunay ti kinapig sa tinaglabas a bagyaw. Di ka madanagan, bakit? Apaman na masimpa na iti nadadala kalsada. Mapanak ijay ayan data kita akida. Ngam lakay. Di ka madanagan, bakit? Kabaalak tiyag biyahe nga oray lakay akaw. Maalaman nga rod tan eh. Diyak makaid na amang pampanunot kadakwada ijay ayanda. Nadagsan tirik nak apumanaw dito, insan. Uwan nga rod insan. Ngaman yang nga rod nga eh. Awan ti maaramitan ta. Di nakarkarokan ka. Amok ang nadagsan unay tirik nam. Gaputagin na dayo kayo kay ni Selina. Uwan nga rod insan. Angam sa nabalay. Tada kayon tulat tamot ti agayan ayat. Una, naskan nga agsakripisyo kami para mutlaan kada kami. Kasta talaga. Tanusan kayo nga ganaos. Awan ha. Di yung masaganan ti masakbayan yaw. Uwan nga rod insan. Maawatan mo't kidin ni Selina. Katday tati pagyamyamanak launay. Gaputa maawatan nak. Nakalidliday ka manon, Selina. Ligaya. Nini, agsangit ka mo dun. Ligaya. Itanti panagawid na Leo. Ay, isumot lagayam asaan ang mailadawan day tarupam. Agan anos ka di, Selina. Anyarod ngay, kat nagaburan mo't nga rod ti gardenda. Wan nga rod, Ligaya. Kaasimat dagiti trabahador. Sa dino pa yan ti pagtrabahuan da. Ay, wan nga rod Nagpigsan tumot nga min di kalkalpas a bagyo. Wan nga rod. Ang talaga akasta. Saan tayo ang mapakpakadaan ti isasangbay ti didigra? Ay na, agyaman na ta si kakaradkad kayo asimbang po't anak ko. Uwan nga rod nanang. Ay na, pagyamanan ti apo. Tasan kami ano. Ket, agyaman akmat. Gaputawan ti dakas ana pasamak kada kayo. Saan kami amaan ano dito'y anak kaw ta? Natalgad ti balay tayo kan ti lokasyon na. Uwan nga rod tatang. Ngamda kami. Nagaburan amin ang gardin ni Uncle Alipio. Anya? Una nang, tatang. Isu akapilitan nga agawid kami na. Ngamin, awan matan pagtrabahuan mijay. Ay una yun. Nagkas ang matan ay tanapasamak. Wan nga raw. Jaklem pagaro bakas tagayam ti mapasamak. Kaasi nga rod dagiti padami at trabahador ijay, nanang, tatang. Huwag nga agpaisaw. Agam ala. Tinapatag kat ti siguridad yu amin ijay. Agyaman tayo latay tinamarswa. Gaputas saan tayo, anaan ano. Makapaikawa lakay. Kasla nagbaliw ti atmosfera diti balay. Sipod awanen dagiti trabahador ta. Wen kasanaw. Nairuam ta nga adu akanayon dagiti masalaw ta at tao iti inaldaw. Ay, wen nga rod. Sayang ti garden tayo, anagaburan. Sa nabalay. Mang panunot tayo ti sabali a pagkwartaan. Wen lakay. Daleyo kan Dexter, kumusta damot nga tan? Nasayat na siguro. Nagagit dagijay. Patcheck nga da mabirukan da trabaho da. Sa bagay mo't kit di Daleyo kan Selina,
Kumusta damat nga tan? Hawen nga raud. Saan mo't nga minan nga imay ni Selina dito'y balay, tadamagak kuma. Sapay ko mata ginuray da. Tapno ituloy da, tinarugyan da, nga ayan-ayat da. Makapaikaw at tagla ko, nanang. Apay anak ko. Awan mo't una yung tigumatang. Talaga akasta, anak ko. Saan nga iti amin nga oras ket ado ti gumatang. Dakkel ti epekto ti kaawan dagiti trabahador ni Tata Alipio. Ngamin, isuda sigot ti manggulgulpi iti lako. Ay, wun nga agpaisoan niya. Nanang, anya ngay nga rod. Anos lata, awan mo ti maaramidan. Ay, anyan ti kastoy. Awan pa'y mo't apulos ti signal dito nakadandanunan ta. Hawen nga rod insan. Ket, kumusta kayo gayam kini Selina? Diyan nga rod amo insan. Nabayag mo't nga awan komunikasyon may. Sipod nakadanon ta dito eh. Anya nga tanong mapan mo sa rongkaran iti lugar da? Ay, kasano amapang ko sa rongkaran. Kat awan mo't apulos tik makukwartak. Daita ti parekot insan. Kasanumat ngamin. Awan mo't ti mabingbingay ta ita. Talaga akas ta, timinas insan. Naskan nga aguray ta. Hawen nga rod. Makapaapal dagiti daduma. No agdengeg ta iti istorya, mayat ti bingay da. Talaga akas ta, insan. Anos laeng ako nada. Nalipatan nagsiguron ni Leo, ligaya. Di ka agsaw iti kasta Selina. Urayam ka dilat ta. Manon abulan ti panagururay ko. Ngam awan mo't latta. Saan ang nagpakpakita kanya? Kasano no makumikom. Kasladyak mamati iti dayta, ligaya. Imposible mat Posible, Selina. Kan kasano na awan signal iti ayan na. Sa bagay. Umay naktumot siguro sa rongkaran. Anyan di kasta ayang agpaiso. Awanan. Saan kami siguro nga agkita pa'y, ligaya? No kasta, mapukpukawan kan itinamnama. Kaslakastan. Amangan ngamin no agur-urayak iti awan. Ay na, pagpanunutan pa'y daytaan na imbag, sakbay nga ibagam dayta, Selina. Nalpasan ti pinaramid ko apoltray tabakait. Sapay ko mata successful dayta, lakay. Ay ket, agpanunot ka ngamin iti positibo bakay. Sa bagay Awan pa'y matipla ng asaan ang nagbalig Amom ngamin bakit? Posible amin na banag, basta nagagat ti tao. Ay, wan ba't kit di lakay? Wen bakit? Ay, sayang dalayo kan Dexter. Isuda ko mamanen ti ayaban ta katulungan ta ditoy. Kanayon da naragsak dagi tsaya kadkadwa. Wen nga raud, napandagayam na kiminas. Bareng adamot mabingay da. Tapno adamot kong gunada amangan anos iti rigat ti makiminas. Nay, da kayo mo't gayam, babalasang ko ida. Wen tata, Umay kami kumamanan aglako, tata. Ay kitwan Tapno uray saanin gagluto ni nanayo amar na iti merienda dagiti agpakan iti manok. Wen nga rod, tata. Nalpas gaya man ti poltreyo. Wen, padasek man numayat. Dalayo ken Dexter ko mga rote ayabak nga agbantay hanggang napandagayam na kiminas. ha? Napanda na kiminas, tata. No kasta, awan da ije lugar da. Awan da Apay, saan mo nga mau? Saan, tata? Nabayagan nga awan ti damag mi iti tunggal maysa. Kita man Selina. Napanggayam ng gan ni Leo iti sabali a lugar. Ken nagbirok iti sabali a babae. Kunam ligaya. Anya? Kat isumat.
Ay na, di ka kumagsao iti kasta silina. Saan tapay nga amuno pudno dayta nga atap mo? Awanen, ligaya. Nalipatan na kunday dyan alayo. Anya? No kasta, mapukpukawan kan itinamnama nga agsublipay ni Leo para ken ka? Talaga akasta, ligaya. Iso apanawon mat siguron. Tapno agsapulak matan iti mangayat kanyak. Ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napubuhan. Destinasyon. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.